et kogu praktiline lahendus kogu see väiksel debatil oleks see , et muudetaks seadust ja pannaks need kohustused siis nagu õiguskantslerile , kes väga sobivalt kõikidel osapooltel on A naine , B jurist ja C geiabielude suhtes ma saan aru toetaval seisukohal . Kui ma hakkaksin seletama , mis põhjusel selline ametikoht on olemas , siis ma suudaksin solvata paljusid vähemusi ja muid ära paneme siis hakka . Või tegelikult miks mitte et mootorratturitele sai juba öeldud küllalt , et äkki aitab tänaseks , et aga noh , nii ta on , valiti uus soovolinik , nii nagu teda rahvalikult nimetati , ainus viga kogu selle protsessi juures oli see , et komisjoni , mis moodustati selle valimiseks , eelmine sotsiaalkaitseminister Helmen Kütt määras Sotsiaaldemokraatlikust erakonnast määras kogemata ka praegu ametis oleva või praegu ametist lahkuva või lahkunud soovoliniku Mari-Liis Sepperi , see on minu meelest erakordne äpardus , et pannakse inimene , kes ametist lahkub , valima endale järeltulijat , see on nagu mingi monarhia siis juba , ja ma saan aru , et lesbi- ja geiorganisatsioonid on kuulutanud selle mõtteliselt , selle ametikoha endale kuuluvaks , ehk see tuleb täita siis nagu homoga ja nüüd , kui seda ei täidetud homoga , nüüd on suur kisa , Mari-Liis Sepper räägib , kuidas tehakse ülekohut väga headele kandidaatidele , kellelegi Kari Käsperile , keda komisjon ise ei valinudki välja , ei esitanudki ministrile üldse ja nüüd on siis leitud , et Liisa Pakosta on väga halb valik seetõttu , et ta kuulub veel mõnda aega ühte erakonda vahepeal sotsiaalkaitseministriks saanud Margus Tsahknaga , ehkki see soovoliniku ametikoht eeldab , et Liisa Pakosta lahkub erakonnast ja on parteituna selles kohas , et noh , saime siis nüüd tohutu kära ühe minu meelest vähemalt seni suhteliselt tähtsusetu ametikoha ümber .